kapalı slime var. Eren'in de ünlü yaptım ya. Eren'in de YouTuber yaptım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda küçük silahşör kardeşim var. Onunla birlikte gözümüz kapalı slime challenge yapacağız. Artık ne kadar gözünü açmazsa, artık ne kadar hile yapmazsa yapmaya çalışacağız. Evet, hazır mısınız? Hazırım. Kapatın gözünüzdeki Tamam. bantları. Arkadaşlar merhaba bu arada. Birazcık Şimdi gezdirin ikisi de birden gözümü. nasıl bir slime challenge olacak merak ediyorum. Öğretmen aferin. Öğretmen değil, baba gibi. Açmak yok gözlerinizi. Tamam. Kapattık. Şimdi ben başlayayım. Tamam, hadi kapa gözünü. İlk önce kim Evet. başlıyor? Hile yok. İlk önce Eren seçsin. Seç bakalım Eren. Seç bakalım Eren. Şu maviyi seçeceğim. Eren öyle bir Ya elini o uzattı. mavi lütfen o mavi olmasın. O mavi. Ya. Evet, sen de seç Melike. Tamam ben şunu seçmek istiyorum. Önümü göremiyorum. Ne bu? Hayır, gözünü açmak yok. Heh. Önümü göremiyorum. Yok açmayacağım. Önümü göremiyorum. Tıraş köpüğü bu değil mi? Evet, Evet. Ya siz bayağı şanslıyız. Niye böyle şanslı girdik? En Gözümü azından... açabilir miyim? Hayır, açamazsın. Göremiyorum. Bu gözü kapalı slime. Yanlış, öyle değil. Yanlış yerde gözün. Şimdi kim seçiyor? Evet, Eren'in sıkmasını bekliyoruz. La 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 la. Sıktın mı? Evet, Eren hala sıkmayı Hala mı sıkmadın? Neden? Ucunu Hadi devam edelim bakalım. Tamam. Neyi seçeyim Evet, ben? Eren'in gözleri kapalı şu anda. Aa Elif Tamam. tamam özür dilerim. abla ya. Seçin bakalım. Seçtim. Eren sen de seç bir tane malzeme. Ya yine mi tıraş köpüğü Eren ya? yine tarafını seçti. Göremedim bir şey oluyor. Zaten göremeyeceksin Eren, onun mantığı bu. Evet. Şu turuncu yapalım. Yine tıraş köpüğü aldım ya. 2'de 2 tıraş köpüğü. Yok, şu turuncu yazıyor. Evet, bakmıyor. Gözleri kapalı. Gözlerine bak. Of bu güzel. Yalan söylemeyin Öyle ya. bakmıyor. Tabii ben bunu seçiyorum. Eren yeterli bence. Şimdi Yeterli. arkadaşlar bunu seçtim ne bu? Ne Eren bu? yeterli onun. Çok sıkmayın. Gözleriniz kapalı çünkü. Ömer'in kokusu çok güzel. Evet, kapağı var Eren. Ömer için öğretmen de diyor. Ömer. Çok güzel yarışıyorlar arkadaşlar. Hiç kimse hile yapmıyor. Ya bu çikolata sosu değil mi? Evet, çikolata sosu. İğrençsin ya. Aa Ömer. Baba versene şu tabağı. Çikolata sosu. Hadi bakayım Eren, sen seç şimdi. Sen seç Eren şimdi. Tamam abicim. Eren sen seçti. Az önceki seçtiğini öbür tarafa doğru koy. Şöyle. Bir saniye. Dur koydum. Evet Aa Eren. yerleştireceğim. Evet, Eren yerleştirici almış. Sen seç En şimdi. son dökeceğim. Ben bunu en Ya son ben dökeceğim. seçiyorum. Tamam. En son dökeceğim. Hayır, şimdi dökeceksin. Birazcık dökmen lazım. Ben gözümü açabilir miyim? Aç bir bak gör. Görüyor musun? Ha tamam. Okey, tamam. Ben de açayım mı? Yok, senin kapalı kal. Sen güzelsin. Evet, şimdi Melike gene seç bakalım. Tamam o zaman ben seçiyorum hemen. Güzel. Eğlenceli olmaya başladı. Bu ne acaba? Tamam bu da seçtim. Ne bu? O da bak, sen gözünü açıyorsun, o da aradan bakıyor. Bakıyor bak. Bak nasıl şey bu kurnaz tilki. Tamam o zaman. Hadi Eren, seç bakalım oğlum bir tane ürün. Seçtiğinizi yanınıza koyuyorsunuz. Eren'in eline bakın. Şimdi. İçeride. Kapat, hayır hile yok. Bak Eren'in gözleri kapalı. Tamam. Ben ne yaptım baksana ben ne Eren dedim. yeşil tutkal kullanıyor arkadaşlar. Tamam ben de bir şey seçiyorum. Tamam bak şurada bir şey var. Baba benim güzel olmadı mı? Bakayım. Hiçbir şey. Evet, güzel oldu. Bir şey aldım. Tutkal bu. Umarım yerleştirici değildir. İnşallah. Hiç tutkalım yok. Tut. Yeşil tutak. Yeşil tutar. Yeşil tutar. Yeşil tutkal. Evet Eren ayakta da durabilirsin. Oturmana gerek yok. Heh, öyle durabilirsin. Şimdi ben burada videonun önce sen simleri gördüm. Güzel. Baba valla. Şu çekip sömürüyorum. Ben kabak içine düştü ya. Arkadaşlar size soğuk bir espri yapayım mı? Yapma. Ama montunuzu giymiş. Yandım. Şimdi Sıra bende. Sıra bende aklıma ne gidiyor? abiciğim. Gelmiyor şu an bir şey. Abicim sıra bende. Baba. Evet Melike. Eren, aman Eren Melike'yi bir yere döktü. Hadi Eren seç malzemeni seç. Hadi bitiriyorum bak, bitirmek üzereyim. Herkes tamam, en güzel tamam. malzemeyi seçsin. Evet. Mahvettim buraları ya. Eren'in gözleri kapalı gerçekten şu anda. Yeşil bir sim döktü, pul döktü. Pardon. Evet. Devam ediyoruz. Hadi alıyoruz, hiç durmuyoruz. Oo. Seçin. Masadaki malzeme bitene kadar seç. Eren çabuk. Hızlı olun, hızlı. Hadi bakalım kim daha güzel malzeme koyacak? Tamam, o zaman Gözler ben- kapalı. Herkes çok daha iyi sıkıyor. hızlanıyorum. Ben ortalığı karıştırıyorum arkadaşlar. Hadi en çok güzel malzemeyi kim koyacak? Eren aldın malzemeyi öbür tarafa koy. Eren ortalığı birbirine kattı. Pudra kullanıyor. Evet. Melike yerleştirici aldı. Ay baba yemin et. Ona çok fazla Melike, dikkat et kızım. Evet, Eren de şapman aldı. Melike ortalığı yıkıyor. Melike şu anda pembe
tutkal aldı. Benim güzel bir şekilde yapmam lazım. Eren slime. sarı tutkal aldı. Evet sıkıyorlar. Melike kendinden geçti arkadaşlar. Eren nereye sıktığını bilmiyor. Hadi az malzeme kaldı, az malzeme kaldı. Hadi bakalım. Eren'in gözleri kapalı değil mi Eren senin? Nefes alayım dur biraz. Nefes almam lazım. Benim Bak siz bir şeyler Hayır hayır bir şey yok, bir yapıyorsunuz şey yok, orada ya. hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Hadi bakalım. Arkadaşlar bir şey yapıyorlar. Hayır. Bir şey yapıyorsunuz. Güzel, evet şimdi Melike mavi bir duş jeli aldı. Eren aldığın malzemeyi bu tarafa koy, karışmasın. Vallahi Evet. güzel de ben çağıralım ha. O kremi bu tarafa koy. Hayır nerede? Aldın ya yeşili. Heh. Onu mu almıştın? Neyse. Evet. Evet ikisi de aynı şampuandan aldı. Açmak yok. Gözlerini hiç açmıyorsunuz. Eren gözünü açmıyor. Çok güzel gidiyor şu anda Eren. Neden hep Eren gözünü açmıyor? Ne oluyor yani burada? Bir şey mi var burada ha? Hayır yok. Hiçbir hile yok. Eren çok başarılı bir yarışmacı. Evet son malzemeler. Ortada son malzemeler kaldı. Aldım. Evet Eren bir malzeme de aldı. Melike'ye bir malzeme kaldı diyecektim ama Melike'ye aynı malzeme kaldı. Önümüzde pullarınız var. 20'ye kadar sayıyorum. 20'ye kadar pulları koydunuz. 1 2 3 4 5 6 evet. Herkes pullara boncuklara abanıyor. 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 Melike tabağa koy kızım. Tabaklara koyuyorsun. 17 18 19 20 bırakın. Bırak Eren bırak yere bırakalım. Hayır hile yok. Açıyorum gözümü. Açıyorum. Hayır açmak yok. Ben diyene kadar. Ben diyene kadar. Hadi bakalım. Ben diyene kadar açmıyorsunuz. Ne yapacağız? Bunu da benim ama. Tamam. Olsun. Artık kullanamıyoruz. Ne yapacağız? Evet. Açabilirsiniz gözlerinizi. Bunu da içelim. Kapa Hiç gel. hile yapmadı. Melike. Evet çok başarılı bir oyun çıkardın değil mi? Yani ben son dakikada bunu açamamışım, içine Evet. atmışım. Ha tamam yeterli bence. Kenara koyun. Bu da iğrenç tadı. Evet şu içine bir şey düşmüş onun. Evet hadi slime'larınızı yapmaya başlayın şimdi bakalım. Toplayın kollarınızı. Hadi jelleştiricilerle Kaşık var. Nerede kaşık var? Al kaşık varmış burada hakikaten. Al. Ay bana da ver, teşekkür ederim. Al. Ama. Yapın bakayım karıştırın bakayım ortaya çıkın. Ama güzel gözüküyor mu? Bu işte bir iş var ama. Hiçbir iş yok. Bence gayet güzel. Çorba yaptım. Ona bakarsan senin tabağın daha güzel. Eren böyle ufak tefek böyle bakmalar yaptı ama o da o yaşından dolayı normal değil mi? Yani ben hiç yapmadım. Hiç bakmadım arkadaşlar gerçekten. Abla. Eren aşırı hoş bir Hayır daha malzeme yok. Eren daha malzeme yok. Hayır. Hayır. Hayır Eren. Ya Eren ya. Hile yapıyorsun. Bir ona başından beri hile yapıyor. Sen şimdi mi görüyorsun? Eren hiç gözünü açmadı. Hiç hile yapmadı. Bu videoyu ben izleyeceğim. Abicim. Ben bu videoyu izleyeceğim ama Eren'ime güveniyorum. Tabii yapmaz. Tereddüt ediyor. Tereddüt ediyor. Acaba güvensem mi yok? Eren! Oğlum tamam. Eren ama yeter Ama bak. Eren yarışmanın dışına çıktın ama. Önüne gelen var. Diskalifiye olursun. Evet slime'ı diskalifiye bırakmak oldu zorunda bence Eren. Ne diskalifiye diye bir şey var mıydı? Son çıkan kurallara göre diskalifiye var. diye bir şey oldu. Şöyle size doğru yaklaştırayım biraz. Minik oldu. Evet duş jeli koy, jelleştirici koy, biraz karıştırın. Alıyorum şu kaşığı. Hadi şöyle yapalım ya da ellerinizi şaklatın, bir sihir yapın. Bakalım ortaya ne çıkacak. Ne Olur dersiniz? öyle yapalım. Böyle yaptık. Hadi yavaş ellerinizi şaklatın. Bir. Kendince. Bir, iki, üç. Evet geldik, harikayız, mükemmeliyiz. Yalnız slime'lar mükemmel olmuş bu sefer. Evet koyun bakalım masaya slime'larınızı birbirine karıştırmadan. Bak işte slime dediğin böyle olur. Göreyim mi? Evet. Eren'in slime'ını ben yaptım arkadaşlar ama hiçbir şekilde bir malzeme koymadık. Melike tek başına kendisi tamam böyle elleriyle yoğurdu. Yani kesinlikle biz yoğurmadık yani sihir yaptı. Evet sihir yaptı komple. Evet. Ekstra bir malzeme yok arkadaşlar. Şöyle biraz da aşağı indireyim bir saniye. Böyle karıştıra bu hale geldi. Evet. Ama benimki güzel oldu. Birisi hediye eder bence. Kime edelim? Eren sanırım buna çok fazla duş jeli koymuş. Evet böyle çok şampuan, duş jeli falan çok fazla. Ben de kamerayı ayarlayamadım ya. Nasıl olmuş? Oo, Eren'in Düşüncelerine takla bak. atıyor. Yüksek Nasıl sesle sence bakalım, slime'ın? dinleyelim. Güzel sen. Bir de balık gibi. He? Balık gibi. Balık gibi. Ben bunu Ben kamerayı elime alacağım çünkü Ben- sizi hizalayamıyorum. Bir saniye. bak ya vallahi. Bakayım Melike'nin slime'ına. Bakın.
Çok güzel. güzel. Gerçekten mükemmel patlıyor. Ben bu slime'a 10 üzerinden 100 vermek istiyorum. Baba yeşilliklere bak. Vay renk. Eren'inki süper. renkleri çok güzel gözüküyor. Benimki de Korktun değil mi yapacaktık? He? Kameraya yapacak değil mi? bakın. Eren şimdi ne kadar güzel patlatabiliyorsan o kadar patlatmaya çalış. Ne kadar Ben büyük. patlatamam ki. Sık bakalım yapalım denemeye çalış. Ben bu işin kralı olduğum için. Baba benim elim bunun içinden geçiyor bak. Yap bakayım. Yani burada kalıyor, burası sonra elimle kapanıyor. Güzel bir şey. Ellemek istiyorsun. Evet yorumlar açık olursa arkadaşlar Ama siz bir de şey de söyleyeyim. yorumlarınızı yazabilirsiniz. Aynen. Ellesene bak bir. İçinde... Çok değişik bakın. Çabuk kopuyor ama değişik güzel bir dokusu var. Ama benimki Kokuyor mu? Yaladım. Sağ ol, yalamadım. Tamam. Yeni videolarda görüşürüz diyorum. Eren bir şey diyor musun arkadaşlara? Bir şey değil. Hoşça kal da bir şey söyle. Ay sonra. Evet yeni videolarda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi sizleri bakın. çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay. Evet arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hadi bir el sallayın kapatıyorum. Bak Hoşçakalın. El sallayın kapatıyorum. Eren'in slime da güzel oldu ya. Hoşçakalın. senin de güzel.